Wa piny gua̱a̱m Gaa-jaak. Ayok, yok. Charge the lel. Ŋa̱t dee slow. I don't know why. Ya bak mal. Nuɛr. Gaa-jaak gi̱ ŋu. Nɛ Salva Kiir kɛn Garaŋ kɛnɛ ŋu. Kɛnɛ wut mi ciɛl di. Ciɛwdun ciɛl di, kuäärun. Hey. Muɔc rɔ rik. Pialɛ jɛ ciɛwdun ŋa̱t di gua̱ndun. Nɛ Salva Kiir kɛnɛ Riɛk Macar. Mal yɛn. Nya ɔthɔr mal tëëdä. Ya bak mal. Ya nuɔri diaal. Cä buur kɛ mal. Jɛn ta̱a̱ dɛ ɣɔw. Mal yɛn yɛn diaal. Ni mal thiaŋ mɛ a wä kɛ yɛ. Ca la go̱r bä la muɔŋ yɛ ŋuɔ̱c ɛn gua̱a̱ tɔt bä kulɛ tɔ̱ɔ̱c bä rɔ wä daŋ piny tääŋ. Bä la daŋ ɛn piny ala muul. Tuɔɔk in duɔ̱ɔ̱r. Ɛn yɛ wä gat wä ciɛ ma. An can ma ta̱a̱ juɛ te la ka̱p bä kɛ dɔl, bä kɛ dɔl, bä kɛ dɔl, bä kɛ dɔl. Tëë mɛ a dɔl wä naan bä dee muɔ̱n. Mak Tut. Malɛ. Duɔ̱ɔ̱r ni cɛ ni cɛ kɛ gua̱l ɛn ni cɔal i̱ Mak Tut. Ɛ gua̱l ɛn mi yɛ kulɛ ria̱r ɛn kɛ ŋot ɛ thi̱n, I don't know. Gua̱l ɛn yɛ wä ka Africa ni. Mi cɛ ku wä li̱w. Kɛn cɛ ku wä ni. Mak Tut Jop. Cia kac mal wä thiec. Gua̱l ɛn yɛ kulɛ ria̱r ɛ puc. Kɛ ɣöö Khartoum mi la wee thi̱n jɛn ci da̱kä. Bä gua̱l ɛn bä go̱r ɛ bä jek. I don't know. Yeah, I feel better. I feel better. Thank you. I feel better. Ci ku ŋun ɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ kɔn bɛc. La tëë thi̱n la ɣöö bɛc ɛ puc. Hi, Nyɛpi̱nä. How are you, Nyamar? Ji̱n ɛ thi̱n? Mal puɔ̱nydu. Ci lɛ ben kä Nebraska. Kä Nebraska cɛ ku la but na kɛ bath ni ciaŋ. La wi̱i̱ a jiäk rɛy ɛ biɛni kɛ kuɔk wi̱i̱ tuɔc tuɔc. Ci puɔ̱nydɛ lɔk. Ba wä kuany ni kɛ ka̱n thäm bä la̱p. Nebraska ci ŋar. Na ba, ci na ŋar ndä wecɛ mɛ. Mi ci bath, ci bath, ci riar. Ci riar ci thaak buny. La wä wee jiɛk ri bieyni kui̱ wi̱i̱ tuɔc tuɔc. Ca la ŋa̱c ɣöö ci nyaŋ cam. Ca la ŋa̱c ɣöö ca lɛl di. Ca lɛl di wala ca lɛl di. Ɛ mi go̱o̱r ji̱n ɛmɔ. Mi ci rɔ wä pal. Ya, bara kabär kɛ cier Kuɔth. Ya, bara kabär kɛ cier Kuɔth. Jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi jɛ bɛc. An ka̱n mɛ te juey mɛ bä tekɛ wan man kɛ jɛ. Ni wal lɛ kua dap mar kɛn gua̱a̱r. Ka̱n mɛ tok. Ɛn ɛ kɛn juath dɔ̱ŋkä, kɛ juath dɔ̱ŋkä. Nɔmɔ rɔ wi̱i̱ a cɔɔl kɛn nɔmɔ, kɛ pa̱ny kɔ. Kɔn ti ci dɔ̱ŋ ti. Kɛ a di̱i̱ni kɔ, cikɛ luɛk luɛk. Teni kɛn wek, kɛ wek, kɛ wek, kɛ wek, kɛ wek. Ma ci leth kɛl ma dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ala wun yɛn tiŋ, tiŋ, tiŋ. Bikɛ ɣöö ri̱ŋ kɛn diaal. Kɛn jiök ni rot i̱ kuan ɛ thum ni jɛ tɛm bɛ wä wä. But kac kɛn ci kɛn bi jäkä, kɛn bi jäkä nɛy kɛl la li̱w tɔ. I̱ lar buɔth nyɛ duaarä. Kɛn bi jäkä nɛy kɛl la li̱w tɔ. Yeah, I'm doing a good progress. La pɛny ca moc kɛ wal pɛny kä pan ba ti ku thuɔk kä tɛ. Kɛn ca bi ka̱n ka̱m a lo̱ŋ bä. Ɣöö ɛn wal pɛny kä. Yɛr kä rɔŋ na. Nyan ciɛ, nyan. Nyan ciɛ. Nyin ŋu gak kɛ jɛ. Ayo, yɛn ji̱ gak diaal kuɔ. Kualɛ kui̱n ni gua̱ ba i̱ ciöl guɔ̱r thi̱n ni. Guɔ̱r kun cäŋ ma kä cäŋ ma kä cɔl kä cäŋ kuac. Ayo, yo. Bä liɛp ni raar. Bä liɛp ni raar thi̱n nɔ. Cɛn go̱r bä te. A cɔwdu ni bol bä rɔ̱ ni nɛnɛ. Cɔwdu ni bol kiɛ damuɔr wala gat muɔr lin. I̱ jɛ nɛnɛ. I̱ pa̱tɔr i̱ cikɛ duɔr ji̱ ku kɛ la luk ni kɔr youth. I̱ youth. Youth a kul te ca kɔr yɛ luk di. Kä kɛn kɛ White Army ni Yecu. Ala pa̱tɔri. Kɛ ɣa̱c ɣöö. Kɛn yɛn ca ŋa̱cni different diɛn. Kɛn pua̱nykiɛn kɛn ti cɔal i̱ youth mal kä tini kɛ White Army ni Yecu. Pastor ti tini kɛ ɣöö cikɛ pastor i̱ pä tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ cikɛ na näk ni kä Africa. Tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ cal ti puɔ̱n ni duel Kuɔth. Tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ kɛ luɔm. Tha̱a̱ŋkiɛn a liɛl ŋɔt pastor. Ala kɛn a jiök nɛnɛ. I̱ moc rɔ kɛ appointment. Dee wee wanɛ ni ji̱th. Kä di la dhɔm a cikɛ po̱c. Ti bɛy tha̱a̱ŋkiɛn näk ni dee wec. Ciɛ gua̱l in ŋa̱c cɛ näk ko̱r man ja̱ŋ di̱t. Kä kok ni ɣöö ɛ pastor. Ca kua pastor pa̱ny kɛ ɣöö cɛ la näk ɛ tämɛ. Näk ɛn wal. Ɛ ci yiëë Kuɔth a kɛ ɣöö gua̱l in mi ŋot ɛ ay ay. Ay ay. Mëë käpɛ ni Baibol ɛn nɛ kɛ ko̱r 2013. Cɛ wee Baibol ɛn ɛmɛn tää. Ɛ wee dee yak dee mac kuany dee bi ko̱r. Pastor mëë kuɛl te yi. Ca wee bɛ tuɔɔk ɛ jiɛk ɛ tää. Palɛ la guɔlɛ ni wi̱cdun piny. Kɛ ca ni ŋa̱th bä pastor dan dɔ̱ŋ dee tekɛ mac mi dee cuɔt kä jɛn altar dan. Dee na bä lɛl. Nya. Yɛn palɛ kä jɔw dɔ̱ŋ ŋot anan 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 anan. Nya tɛɛr nyɛ bo̱rä. Tëëdi. Ma ji̱ dɔpä nɛ yɛn nyɛ jäŋä. Bi luaŋ ni thi̱n. Mɛ naan ɛ yɔ̱ŋ dɔ̱diɛn la ɣöö. Nakä ni ɣöö cɛ a kɛkɛ ɛn tämɛ. Ya, nakä ni ɣöö cɛ a kɛkɛ. Kɛ gua̱tɔ di nɛ ruɔth kɛ jɛ. Cɛ a kɛkɛ ɛn tämɛ ŋäcɛ mi ca la̱r. Col nyɛ köör. Tëëdi nyɛ gan. Mal pua̱nykun. Ey. Wacdu jɛn ci luɛny ɛn, ca luɛny ɛn kɛ ŋa̱t ta̱a̱ dal a dhal. Dhal a dhal ni ɣɔk ta̱a̱. Ala ɣöö kɛ kuɛn a wee i̱ kua ciök kä kua̱c raar gua̱a̱. Ciök ti ciök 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 ti ciök jiök. Kɛ ɣän a wee ni duany ni gua̱a̱ wen. I̱ luet, i̱ luet, i̱ luet. Jalɛ yɛ gac yɔk mi yal i̱ dee juaŋ mi yɛ kɔn ŋa̱c ni. Nya tɛr yɛ bɔrɔ. Ji̱n a ben. Ko mi ci wee jal, mi ca wee jal lɛ luɛt kɛ jal jiök ɛ daat. Dee a tun. Nya yaŋ ci lɔcda tɛth nya mar, bi luny jɔk nya mar, bi tɛrɛyda bi jäny. Nya mar. Thilɛ mi bi jiɛk ci Facebook a boring nɛ yɛ thiec ci mar kä nya yaŋ te ni kä mɛ ya biɛt ɛlɔŋ nɛ mɛ ŋuc ci lɛ wä dɔŋ ya lɔcdi lak kɛ ci luaak Kuɔth. Ɛ ka̱n lɔcdɛ wa guën a thɔŋ mɛ mɛr kɛmɛ ni moc la tuɔm ŋa wä ca ŋiɛth a tuɔm nin kɛ ca ŋiɛth a tuɔm mi yal koma lɛ wä thilɛ ŋiɛth activity ni ti thin. Cakɛ li̱w, cakɛ li̱w kɛ pa̱a̱ru, cakɛ li̱w kɛ pa̱a̱ru ni ya pa̱a̱r i̱ cia. Ka tuc a cikɛ poc. Ɛ thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ci thil ram jiɛn kä kɔn Junub Sudan bɛ kɔn gua̱a̱. Li̱w ɣän mɛ dee li̱w. Ɛ ci dee li̱w teni ni thi̱n nhɔk nɛy ta̱a̱du thi̱n. Cakɛ kal mɛ ji̱ wal. Mɛ ciek i̱ cal i̱ nya ŋa̱t mɛ te guɔ̱mɔ. La guut i̱ lunyɛ ɛ wal i̱ ciaŋ wal kɛn lɛl rɔk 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 bikɛ wä bikɛ wä tiam i̱ thɔr biɛl. Ji̱n i̱ nyan ciek nyan dɔ̱ i̱ ɛ gua̱r ɔ lɔc ji̱ gaak kɔn diaal ŋuan i̱ ci gaak dan kä media. Kuɔ ram i̱ kueth ca gua̱n gaak. Ɛ lac baŋ i̱ ca yɔt kɛ kuan yɔt. Ala ran cia gaak i̱ baŋ. Ey. Ci ran gak. Te ti jɛ yɔ̱ŋ ni la gak baŋ. Ey. Ka yɔ̱ŋ ni mani la wä ci. Te ti jɛ yɔ̱ŋ yɛ mɛ nanɛ ji̱n bɛ luaŋ min ci wä cɛn bɛ luaŋ thin dun a la kuoth mi la bek a la do̱nyɛ nɛ kɛ do̱nyɛ nan ji̱n dee dun a lɛ ŋɔ̱ŋ nɛ. Yɔ ɣän yɛ ɣɔk la ɣän thil ti la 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 dɔ̱ŋ ram mi ruac a ruac. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ puɔ̱nydä päär bɛ puɔ̱nydä päär. Luɔ̱ŋ rɔ puɔ̱ny ran a math nɛ cɛ ruac go̱r. An te ci kueth kä päl ci ku go̱r ko̱r ɛnɛ. Ala kɛn. Kä yin a tëk di wec tɛ mal. Kuan a dhɔl kɛ jɛn tɛmɛ kä ci kɛl te nɛy di ci ru jiɛk lɛ kɛn pur ru rup kɛ riɛt ku wa la ni kä TikTok. Ɛ duɔr yɛ kua buar in jiɛk mi ci look ci look ci na kula dhal nɔmɔ jɛn ci kula buar nɔmɔ tɛmɛ wa. Gaat cikɛ na kulɛ jakä nɛy ti jiäk ala ɣöö mi ci wä la ti cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ala ram mi jiäk. Ca mi jiäk. Kä cäŋ ram mi jiäk thiek ram mi wi̱i̱ kuɛn ɛ nyɔk thɔt kɔk thon ɛ gal wa kueth. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛ kɛn yɛn cukɛ mamani. Cukɛ ŋu ɛ. Ɛ raan mi ci ku dɔk ɛ ku ci gua̱a̱ ti thi̱n ɛ yɛn cukɛ mama. Kä ɣän puɔ̱nydä ram mi kulɛ tek ɛ pi bi wa lom wa tök. Wa nak. Ɛ wa ba i̱ wä rɔm kɛ buɔt i̱ ciek in di̱t inan ɛ guic imɛ la rɔm kɛ dho̱r in tɔɔr inan. A thut. Ji̱n bi ni̱n gurɛ gurɛ kɔ. Ɛ wut ilɛ nɛ ni ɛ ko̱l kɛ lɛ tɔ̱ɔ̱c nɛ thin kɔn ɛ wut ku liɛl man lɛ tok wut yɛ. Ayo pay bɛ raar duel wal di bɛ kɛn di luaak Kuɔth. Ɛ kä di luaak Kuɔth ba kɛt kɛ rol ɛmɛ nyɛ rol ɛ a wuth. Ɛ culɛ kueth, culɛ kueth cakɛ li̱w kɛ pal culɛ kueth. Ala jiɔm jiɔm dhɔaacdä ala ŋot ɛ lɛl ca moc kɛ tony tony tɔ̱ɔ̱c te thin ɣän mi yɛl ɛŋ wa. Mɛ la lot i̱. Ni ciɛ waw mat kɛ kɛ la ɣän a kuth thin bɛ ciw ciw bɛ jiɔm bɛ kulɛ ca lɛl kɛ jiɔm la ca dak. Ɛn te diɛ wee. Ɣän ŋäc jɛ thuk kɛn jiɔm lo̱cni nath bä. Kɛ ɣän raan ɛ ka jiɔm lɔcdu bi dua̱c raar bi dua̱c raar bi dua̱c raar bi dua̱c raar. Liŋ li̱th liŋ li̱th jɛ lar ɛ bi na tëk kä jɛ lar ɛ bi na li̱w. Ya jɛ lar ɛ bi na tëk jɛ lar ɛ bi na li̱w liŋ li̱th mɛn ɛ lat mi di̱i̱t. Ti ŋut lɛ ti diaal cikɛ shut down kä. Ci dee ben ni mi jiɛk ala ya ca dhɔt dee yak. Ɛ ci dee mɔ wä yɛ dee tuɔɔk. Ɛ thilɛ mi dee lɔ tɛɛr bä kä kɛ thilɛ gaat in dee lɔ tɛɛr. Thilɛ ciek in dee lɔ tɛɛr wä na duel kɛ jɛ. Thilɛ ca wä dee ŋak lɛ lɔ wä duel kɛ jɛ. I̱ ɛ kɛn ji̱ carɛ ti kɛ ti gööp kɛ ni kɛ nɛy diaal dee ram rɔ wä put kä thi ram rɔ wä put kä thi. Ɛn ti cieŋ ni te la lat ikä media tëëkɛ ni ti kuɛ counseling. Ba kä kui̱ kɛ ti jiɛk ni te la lat ikä media tëëkɛ ni ti la raan tok kɛ dɔl mɛ ya yak nɛn ci bä raan ni bi tok lɛ dɔl. Ciɛ kɔn la ni lɛni dɔkɛ wä dɛr ni mɛ ka lat war i̱ päl. Cuɛ kulɛ tekɛ nɛy ti ci ro̱diɛn mi jek la wä nyier kɛn kɛ kɔr nɛn kɛ kɛn. Ɣän nyier kɛ kɔr cul nɛn kɛ kɛn kɛn kɔr mur nɛn kɛ kɛn ɣän ta̱a̱ kɛ mur mi te ji̱ car mɔ cä kɔk. Kiɛ ta̱a̱ kɛ cul mi te ji̱ car mɔ kɔk. Cikɛ yɔ̱ŋ ɛ duŋ kam cioŋ ni wun amɛ ya kacdiɛn. Ɛn duunɛ ɛmɛ yak ɛ ya walɛ lɛ ni ɛ mur ɛmɛ puɔ̱nydɛ te la diak ka̱n ni ɛ la wä dee wä yak ni gua̱nan. Cɛn cɛ go̱r cɛ dee te puɔ̱ny. Ɛŋu ciɛ dee nɔ? La guic ɛ la wä i̱ dee alum. Wä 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 wä. Ɛŋu ciɛ dee nɔ? Dee ni jɛ di, dee ni jɛ kuäŋni ɛ kä market kuɛ dɛn. Market. Yɛn a dee la ni ɛ mur nyɔk. Ai. Ɛn ca a go̱r ɔ tëëk mi dɛɛŋ nɛ la ɣöö dee a wäk ɛ wädä dee wäk ɛ wädä. Kɔn ɛ jɛn luɔk ɛ kɔn nath kɛ jɛ mɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ey wa lar ji̱n ɣöö biɛ thök, lar ji̱n ɣöö biɛ thök. Nɛ thil cur bä thil mi go̱r ɣöö i̱ ɛ jɛn tɛt tɛt ɛmɛ kɛn tɛt tɛt ɛmɛ kɛn ɛ wä tɔ̱n kɛ tɛk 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 tɛk. Wuuy. Ci Kuoth a lar ɛ duŋ ɛ duun mi ci Kuoth a kam i̱ ci mi go̱o̱r ruac ɛn ɛmɔ. Ey ka ci mi la ci mi la da̱a̱k ɛn ɛmɛ bä ku lac mi go̱o̱r ruac ɛn ɛmɔ mi la na naŋ thi̱n la buɔ̱ny wä mi na gäbä ŋu naŋ na thi̱n ɔ. Ey tëëk mi la na naŋ thi̱n. You are talking life support. Malay. Malay cɛn ga gak ni cɛn ga gor yɔk. Please. Cɛn ga gor. A life support me cɛ wä thin duŋ ci liɛl gur wä thin dee liɛl mɔ tik. Ey nya yaŋ culɛ kueth ɛ pa i̱ bɛ raat wel wal. Okay, culɛ wi̱c a leth. Malay. Kuɔ bä lɔk nɛ. Can dee bä lɔk, ɣän cɛn ji̱ tɛ̈r a bä lɔk. Nɔ, kä cuɛ kuɛth pälɛ, ji̱n pa i̱ bɛ raat wel wal, puɔ̱ny ni kɔn buɔ̱m. Bɛ riɛt nɛn i̱ kä life support, life support. Puɔ̱ny ni bum, wä puɔ̱ny ni wä buɔ̱m, ha? Wä puɔ̱ny ni buɔ̱m bia la bɛ la̱thin. Car mi̱eth, i̱ liɛl, ji̱n, ma ŋɔth. Ma liɛl, ma cɛth. Bɛ rɛ muɔŋ ni kɔn. Go̱o̱r ni ban bɛ muɔŋ, jɛn bɛ ŋä kä duun, go̱o̱r ni ban muɔŋ. Ey, bɛlɛ, bɛlɛ. Can muɔŋ, muɔŋ ni kɔn. Cɛytan jɛ i̱ go̱o̱r. Cäŋ cɛytan yɛn kuɔk jɛ ji̱ cɛ i̱ dee mɛ naŋ ji̱ rɛ kɛ rɛmdɛ. Cɛ i̱ go̱r, cɛ i̱ lo̱k mɛ cɛytan ya kusum ita. I̱ rɛ bɛ li̱r wala cunu. Ɛŋu ci yɛ la guic ni ɔ ram mɛ tëëk ɛ duŋdɛ mi ruut ɛ gɔlɔ mɛ la ben i̱ yɛn nɛ nɛ nyin i̱ liɛl wär nyinɛ. Ŋa̱th liɛl wi̱i̱ yath. Jath a lɔcdi kɔc nya yaŋ, a lɔcdi kɔc pa i̱ bɛ raat duel wal. A muɔŋ ni kɔn. A muɔŋ ni ji̱n cu muɔŋ, cu muɔŋ ni. Nɛn tɔn la ɣöö mɛl a kɛn a ben a dɛp ni, dɛp ni duun ɛmɔ kɔn a bia läc kä a lat yɛ. Cɛn a go̱o̱r. Cu gak lɔcdi pa i̱ bɛ raat duel wal ci gak go̱o̱r. Pa i̱ bɛ raat duel wal. Jɛ bä anɔ mɔ. Just pa. Ana dɛp kɛ. Yɛn mi te yɛn kɛ nyin kumɛ ni kun lat yɛn kɛ. Ɛn thilɛ duŋ kumɛ kä mi cɛ lat guam. Okay. I̱ dak kɛ rɔɔdɔ, dak tɔ lial muɔr. Ya bɛli. Ma ley bä liɛl bi yɔt kä kɛn tɛ bi kɔn kuc kuc nya tɛɛr ni jɛ. Okay.